Ia vinaka vakalevu na dau vakaisiko mai ni wase ni gauna qo ena Bula FM naba dua ena sere na gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo beka na 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Dua ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena Lali ni Yakavi. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E a tadu mai ena mataka edaidai ena noda vanua na minisita e qarava na veika ni vanua tani Australia, o Julie Bishop. E a gole sara ki na valenivolavola ni Prime Minister ni noda vanua ena mataka edaidai o Bishop ka laki vakayaco veitalanoa kina. Oqo e isevu ni nona veisiko mai ki na noda vanua ni oti na kena vakayacori na veidigidigi ena vula sa oti, ka isevu tale ga ni nona veisiko mai vakaminisita ni veika ni vanua tani me tekivu ena 2008. E a veisureti tale ga o Australia vei Viti me baleta na kena semati kina na porokaramu ni cakacaka ki kea se na Seasonal Worker Program, ka na qai vakadeitaki na kena taurivaki na porokaramu oqo ena gauna sa na sainitaki oti kina na veidinadinati se na Memorandum of Understanding. E sa veivakauqeti na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama vei ira na daunibisinisi Australia me ra kua ni vakaweleweletaka na veigaunisala eso ni vakatubu ilavo ena noda vanua. E a cauraka na tikina oqo ena gauna e dolava kina na bose ni Fiji Australia Business Council e Suva nikua. Rauta ni 200 na lewe ni bose oqo ka soli vei ira na gauna me ra vosa vei ira na daunibisinisi kei ira era gadreva me ra vakatubu ilavo. Rauta ni 226 na project ni Australia e toqai vakaivola ena noda vanua ena loma ni ono na yabaki sa oti, ka sivia ni 1 na bilioni na dola na kena levu. Vakavure cakacaka tale ga vei ira na rauta ni 1000 na lewe ni vanua oqo. Ena tiko ena noda vanua ena ika19 ni siga ni vula mai oqo na iliuliu ni matanitu mai Idia o Narendra Modi. Oqo na itukutuku e vakavakadeitaki mai ki na valenivolavola ni mata ni Idia ena noda vanua. Na bose e rau na vakayaco na iliuliu ni matanitu e rua e namaki me rau na veitalanoataka na veitikina eso e rawa ni na cakacaka vata kina na matanitu e rua, vaka kina na veivakatorocaketaki ena noda vanua. Ki na qito, eratou a kaliraka tani mai ena yakavi edaidai na timi ni mataivalu na bilo valataki na Sukuna Bowl mai na timi ni ovisa. Na timi ni ovisa e taqomaka toka na bilo oqo ni oti na nodratou a qaqa ena yabaki sa oti. Ia, oqo e sa tokitaki ke Delainabua. Ni cava ni matai ni veimama e a liu toka na timi ni mataivalu ena kai 8 kei 3, ka rawati na kai 18 ni cava na qito, ka 10 ga na poidi eratou rawata na cauravou mai Nasova. E tabaka e rua na sikoa na timi ni mataivalu, ka dua ga na sikoa e tabaka rawa na timi ni ovisa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.